show me how to get to know someone like you, someone like you. Hi guys, welcome to back my channel. So Rizky and here. So kali ini aku lagi di Banjarbaru dan aku bikin vlog ini buat kalian. Tebak aku lagi ngapain? Jadi aku pengen ke Herba Chicken, tapi ini sekarang sudah sampai di Herba Chicken dan aku bikin video ini khusus untuk kalian yang lebih bagus lagi. Sepertinya begitu, lebih bagus, terus ceritanya lebih terarah, dan aku akan nunjukin kalian ayam herbal. Jadi ayam herbal itu ada di Banjarbaru, khususnya di Banjarmasin dan juga di Karanganyar. Cabangnya yang pertama di Karanganyar, yang kedua itu di Landasan Ulin. Ini aku lagi di Landasan Ulin dan aku akan nunjukin kalian itu ayamnya gimana, terus menunya apa aja. Karena video yang kemarin itu nggak begitu bagus, jadi aku bikin video ini lagi untuk kalian. Jadi stay tune, jangan lupa di subscribe, di like, dan di komen video ini, dan tonton sampai habis ya. Semuanya ini adalah mobil Herba Chicken yang akan beroperasi, nanti akan mengelilingi tempat-tempat yang mau dituju. Jadi jualannya kayak gini pokoknya, kayak di mobil pokoknya begitulah. Tuh. Nih, begini mobilnya, asik kan? Terus di sini juga ada wifi nantinya. Nih, ini akan beroperasi tapi nggak tahu kapan beroperasinya. Jadi kalian kalau daerah yang Banjarmasin dan Banjarbaru, stay tune aja. Nanti aku kabarin di Instagram. Jangan lupa main-main ke Instagramnya Ayam Herbal Chicken Banjarbaru. Geng, selamat siang. Ini aku sedang di ayam herbal. Tuh, ini cabang yang kedua di Landasan Ulin. Jadi kali ini aku nggak makan di sini, akan makan di cabang yang kedua di Karanganyar. Jadi stay tune aja video ini. Sampai di ayam herbal di Karanganyar. So aku akan makan siang, terus aku akan kasih tahu kalian menunya apa aja di sini. Aku lagi pesen ayam lada hitam dan ayamnya tuh enak.
herbal lada hitam tuh. Terus nasi deh. Enak banget nih, enak banget, recommended kalau kalian kesini pesan deh nih. Ini enak banget. Kalau owner daripada ayam herbal chicken lagi pesan burger yang original. Tuh, Bunda pesen juga sayur tanpa ayam. Nih. Sayur. Nih. Tuh. Enak ya. Bagaimana pesan kesan owner? Oke, mereka lagi makan. Kita sudah selesai makannya. Tuh, aku bungkus si ayam herbal 4 potong. Ini perkenalkan, ini Ibu Amel yang melayani di sini. Jadi kalau kalian pergi ke sini, tinggal kontak dia, oke? So, kita mau balik. Tuh, udah nih bungkusannya. Nih, ini Ibu Amel nih, tuh. Jadi kita masuk saja, dan hari menunjukkan udah hujan rintik-rintik. Kita udah selesai makan. Bunda tadi makan burger dan aku makan ayam lada hitam, dan sekarang kita mau menuju ke tempat berikutnya. Jadi stay tune video ini, dan kalau kalian pengen makan alamatnya di mana, nanya, "Kak, itu alamatnya di mana?" Kalian buka aja Instagramnya, itu akunnya namanya Herbal Chicken Banjarbaru. Nanti aku link di bawah ini. Oke, segitu aja. Nanti aku lanjutkan ke tempat berikutnya. Oke, kita mau makan bebek gambut, tapi perjuangannya sungguh luar biasa. Coba lihat kalian, tuh, harinya hujan, dan aku males untuk keluar jalan. Jadi itu ada keluar parkir, jadi kita masuk, jadi deket jalannya, jadi nggak kebasahan banget. Ini kalau kalian tahu, ini tuh enak banget, ini tuh pakai di gambut. Warung Mama Baiti, titik gambut yang enak dingin. Aku akan menunjukkan kalian. Jadi ini tempatnya, geng. Tuh. Nih. Ini udah tuh. masuk abang gak? Oke, aku pesan ini bebek yang masak habang atau masak merah. Kalau Bunda masak kari. Tuh, Om Andra juga masak kari. Kita selamat makan nih, lihat tuh, enak banget ini bebek masak abang. Bunda juga makan juga. Selamat makan. Bagaimana rasanya yang kare? Oh, sedap yang ini, selalu ini. Ini baru cobain Bunda yang kari, gimana ya rasa kari? Cobain. Oke, kita sudah selesai makan tuh, nyap. Dan kita mau balik ke Banjar. Nah, kari yang tadi? Enak. Kari Enak. bebek enak, endes. Kalau Bapak gimana? Endes. Ternyata itu semua endes, dan harganya pun endes alias terjangkau, ya kan? Tuh, nih mau harinya hujan. Jadi kita mau balik. Segitu aja videonya. Nanti aku akan bikin video kemana lagi, wisata kuliner atau video kemana gitu. Oke, kita mau balik ke Banjarmasin. Tadi aku udah makan. Tadi Om pilih bebek kari, aku juga
pilih bebek yang masak habang atau masak merah. Jadi kalau kalian berkunjung ke Banjarmasin, tepatnya di Gambut, kalian bisa mampir di warung Mama Baiti. Pokoknya enak, dijamin murah, enak, terus kenyang pokoknya. Terus apa lagi ya? Dan jangan lupa mampir ke ayam herbal yang ada di Banjarbaru, khususnya di Karanganyar maupun di Landasan Ulin. Dan jangan lupa dipantengin aja tuh Instagramnya Herbal Chicken Banjarbaru. Jangan lupa di subscribe, di like, di like, di komen. Dan jangan lupa di share video ini ke sosial media yang lain. Dan komen di bawah pengen video kemana lagi atau pengen video apa aja, nanti aku bikin. Semoga video ini kalian bisa tonton dengan puasnya walaupun ya seadanya ya. Oke, see you next vlog.